A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh mbuo dongh waac caux jienv yie yiem naaiv. Tov Ziouv ganh nyei en, Ziouv nyei fuqv njiec taux meih mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei gu'nguaaz, gu'nguaaz-fun, gu'nguaaz-faqv oc. Weic zuqc maaih deix zoux maa, maaih deix zoux gux, maaih deix zoux gux-taaix oc. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc yaac zeiz, mbuo laengz zingh Ziouv dongh bun mbuo haih duqv zoux nyei. Mbuo mangc longx nor, haaix nyungc yaac benx Ziouv nyei en oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov zorqv la'fapv guangc duqv aqv, se siou da'lauh aqv fai camv haic aqv, buangv tongv, buangv mbuo nyei jui, mbuo nyei ndaan nor, mbuo zorqv guangc aqv wuov nyungc wuov oc. Mv zeiz za'gengh zien la'fapv mv baac benx ndau wuov mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei jauv, dongh wuov camv jiex ndaangc ninh ziouc beiv hnangv yietc ndui la'fapv wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc nor mbuo gorngv taux deix ndau wuov mbuo ganh nyei sin zaangc. Mbuo ganh mienh oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei sin zaangc se oix zuqc hnangv haaix nor goux. Mv gunv mienh gorngv, mv norm ndie henv haic, nyanc liuz tengx yie. Mv baac mbuo nyanc liuz haiz mv tengx mbuo. Naaiv se mbuo mienh mv fih hnangv. Mbuo mienh nyei nziaamv, mbuo mienh nyei orqc hnaangx, ziex nyungc ninh mv fih hnangv. Hnangv naaic mv nyungc ndie wuov dauh nyanc duqv horpc, wuov dauh nyanc mv horpc. Mv gunv ndie-sai nyei ndie fai ndau wuov ndie-miev, hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh nyanc haaix nyungc horpc, nzaatv haaix nyungc horpc, fai an haaix nyungc horpc. Mv zeiz daan nyanc nyei ga'naaiv fai hopv nyei fai nyanc zoux ndie nyei ga'naaiv hnangv. Mbuo longc nzaaux hmien nyei ga'naaiv, nzox m'nqorngv nyei ga'naaiv, nzox lui-houx nyei ga'naaiv, fai nzaaux sin nyei ga'naaiv. Naaiv mv baac mv fih hnangv oc. Maaih deix mbuo nzaatv hmien nzaatv ndopv nyei ga'naaiv, wuov dauh longc yaauc gau, mbuo longc daaih buatc mv yaauc. Fai mbuo longc liuz maaih domh mueic buangv nzengc, cuotv daaih lingh lungh lunh nyei yaac maaih. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo se caux haaix nyungc horpc fai longc haaix nyungc horpc. Mbuo oix zuqc samx mbuo ganh, samx mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei hmuangv doic, haaix dauh longc haaix nyungc horpc naaiv se zoux bun mbuo gauh haih goux mbuo ganh oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Nzung dorng liuz aqv, dangh mbuo manc-manc daaux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Yie zuiz-mienh zoux nyei zuiz, yiem yie hnyouv hnamv nyei sic, leih go Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex yiem yie hnyouv, tengx yie heh nitv faatv yiem Ziouv ninh nyei nza'hmien. Tov Ziouv guangc yie yiem hnyouv nyei zuiz. Meih zinh nyaanh leih go Tin-Hungh, yiem hnyouv hnamv oix duqv camv yiem mbuo seix zaangc. Mbuo baamh mienh mingh lorz nyei jauv, maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc dauh maiv maaih, mv baac Njoux Ziouv korv-lienh maanc mienh. Meih maaih hiuv njang hnoi nyei sic, hnangv haaix nor oix zuov daaih yiem naaiv lungh ndiev. Dongh mbuo hnoi maiv zinh nyaanh, maiv haih tengx zuqc gaanv nyei maengc, mingh wuov tin-dorngh maiv maaih dorngx kaux yiem wuov siouc kouv. Meih zinh nyaanh leih go Tin-Hungh, yiem hnyouv hnamv oix duqv camv yiem mbuo seix zaangc. Mbuo baamh mienh mingh lorz nyei jauv, maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc dauh maiv maaih, mv baac Njoux Ziouv korv-lienh maanc mienh. Meih maaih hiuv njang hnoi nyei sic, hnangv haaix nor oix zuov daaih yiem naaiv lungh ndiev. Dongh mbuo hnoi maiv zinh nyaanh, maiv haih tengx zuqc gaanv nyei maengc, mingh wuov tin-dorngh maiv maaih dorngx kaux yiem wuov siouc kouv. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung, liuz nzunc mbuo gorngv taux zorqv la'fapv guangc duqv aqv. Mbuo lomh nzoih tengx jienv muangx, liuz tengx jienv mangc gaax mbuo ganh maaih haaix nyungc la'fapv yiem jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo hnyouv nyei fai. Nyungc baav se benx ndo waac longx nyei jauv, mbuo haih hnamv duqv cuotv, mbuo yaac haih gorngv duqv cuotv nyei. Mv baac maaih mbu'ziex dauh za'gengh ei jienv mbuo gorngv nyei waac zoux. Mbuo gorngv cuotv se mv maaih haaix nyungc mueiz, mbuo zuqc ei jienv zoux, zoux duqv cuotv daaih, naaiv za'gengh gauh maaih lamh longc yaac tengx duqv zuqc mienh. Mv zeiz nor, meih hnamv 100 nyungc, yietc nyungc meih zungv mv haih zoux, fai meih gorngv duqv yietc ndui nyei, bungx yietc ndui nyei domh waac fai waac-maux an jienv mv baac zoux mv cuotv, naaiv yaac daaih zuov benx yietc ndui la'fapv. Se hnamv buangv nzengc, haaix nyungc yaac hnamv aqv. Haaix nyungc yaac hnamv cuotv daaih, mv baac mv buatc meih dongz buoz zoux yietc nyungc. Naaiv se daaih benx yietc nyungc beiv hnangv la'fapv nor hnangv, zoux mv cuotv haaix nyungc. Liuz aengx maaih yietc nyungc dongh waac mbuo zanc-zanc gorngv, se gorngv taux siou fai jangx jienv zorqv mienh nyei waac an jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv oix siou la'fapv nor, mbuo zuqc mv dungx siou. Mv gunv mienh gorngv haaix nyungc yaac zeiz, maaih haaix nyungc taux mbuo nyei m'normh, mbuo yaac mv siou, mbuo yaac mv dorh daaih an jienv hnyouv. Mbuo yaac mv bun mienh daaih gunv zuqc mbuo, weic zuqc se gorngv mbuo muangx mienh camv, mv dauh hnangv nor gorngv, mv dauh hnangv wuov nor gorngv, mbuo ziang naaic mv haih zoux aqv. Zoux duqv horpc wuov dauh nyei hnyouv, yaac mv horpc wuov dauh nyei hnyouv. Zoux duqv horpc wuov dauh nyei hnyouv, wuov dauh yaac mv a'hneiv mbuo. Se gorngv mbuo haiz haaix nyungc yaac zeiz, mv zeiz mbuo nyei sic, mbuo bun ninh ziangx mingh, baac mingh, muangx liuz, bun ninh liuz mi'aqv, mbuo mv dorh daaih hnamv, mv dorh daaih aengx qaqv nzamc aqv. Hnangv naaic mbuo se gorngv jienh zorqv mienh nyei waac daaih an jienv mbuo nyei hnyouv, siou jienv ninh yaac aengx benx yietc ndui hnangv la'fapv nor. Mbuo guangc nqoi, mbuo mv dorh daaih hietv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv yaauc jiex nor, mienh nyei sic naaic mbuo mv hiuv gauh yaauc aqv. Mv gunv mienh oix zoux haaix nyungc, oix gorngv haaix nyungc yaac baac, yie mv mingh naaic. Mienh mv mbuox yie, yie mv mingh naaic gorngv haaix dauh. Mbuo gorngv taux haaix dauh, haaix dauh zoux haaix nyungc ga'naaiv laeh, hnangv haaix nor, haaix nyungc ga'naaiv. Mienh nyei sic mbuo mv naaic, maiv mienh gorngv nor, mbuo mv zuqc mingh gunv taux mienh nyei sic. Mbuo gunv taux mbuo ganh nyei sic gauh aqv, mbuo ganh nyei maengc. Yie ei nyei ziangh hoc, ei nyei gong, ei yie mbienc nyei jauv, mbaih ziangx liuz yie ei jienv wuov mingh. Hnangv naaic mbuo mv bun nyiec nyei mienh daaih zoux bun mbuo nyei ziangh hoc, zoux bun mbuo nyei maengc ziang naaic haaix jangx zuqc mienh dingc ziangx. Weic zuqc mienh gorngv nyei waac naaic, maaih dauh gorngv yaauc, maaih dauh gorngv mv yaauc. Da'hnangv mbuo gorngv wuov deix i dorn diex geh wuov lorh geh maaz wuov ni. I dorn diex yangh jienv jauv mingh, ken jienv maaz mingh, mv maaih haaix dauh geh, jiex jauv mienh yaac gorngv aqv. Aav, ndongc naaic hngongx, ken jienv maaz naaic corc mv faaux mingh geh jienv maaz mingh, corc aengx ken jienv mingh. I dorn diex hnangv naaic yangh jauv. Hnangv naaic ninh diex gorngv, Ov, hnangv naaic nor, bun ninh dorn faaux mingh geh jienv aqv. Ninh ken jienv mingh. Mingh taux ndaamv-jauv aengx buangh yietc guanh. Wuov guanh mienh aengx gorngv, Aav, zoux haaix diex, zoux haaix domh mienh, meih yaac gox zuqc hungh ga'naaiv mangc gaax meih nyei dorn. Aengx gorngv taux fu'jueiv, Meih aengx zoux fu'jueiv mangc gaax meih nyei die gox aqv, zuqc hungh ga'naaiv. Meih ganh hnangv naaic faaux mingh geh jienv maaz diqc daanx, mv bun meih die geh. Naaic gengh mv hiuv duqv leiz, gengh mv hiuv duqv haaix lorqc nyei fu'jueiv. Hnangv nor gorngv liuz aeqv, ninh dorn ziang naaic njiec daaih, yiem maaz nyei diqc daanx njiec daaih heuc ninh die faaux, fongv ninh die faaux mingh geh jienv. Ninh aengx njiec daaih liuz ken jienv maaz mingh aqv. Mingh mingh gau, taux ndaamv-jauv aengx buangh deix mienh. Wuov deix mienh aengx gorngv aqv, Aav, meih nyei dorn zungv gaengh hlo benx, zuqc hungh ga'naaiv mv bun meih dorn geh, se aengx hnangv nor bun meih dorn ken jienv daaih liuz meih ganh nduqc dauh geh hnangv. Zoux hungh ga'naaiv diex hnangv nor, mbu'nziu ndongc naaic pien, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Hnangv naaic nor ninh mbuo, Aav, dorn yaac geh liuz aqv, aa die yaac geh liuz aqv. Hnangv daaih nor zoux yaac mv zeiz mienh daaih maaih waac gorngv nyei. Hnangv naaic, heuc ninh dorn faaux daaih, i dorn diex zungv geh jienv maaz mingh, juangc dauh maaz geh jienv mingh. Mingh mingh daaih taux ndaamv-jauv aengx buangh deix mienh. Wuov deix mienh aengx gorngv aqv, Aav, mbuo deix i dorn diex naaic gengh hnyouv ndongc naaic nyei waaic. Mangc gaax maaz ndongc naaic nyei faix, mbuo i dorn diex ndongc naaic nyei hlo, hnangv nor faaux mingh geh jienv maaz haic mv daic. Ninh mbuo i dorn diex ziouc aengx njiec daaih, mv maaih haaix dauh muoz-doic geh aqv. Mienh muoz-doic, ninh mbuo ziouc hnangv daaih zoux, zorqv maaz daaih ndaam jienv. I dorn diex ziouc naaic zuqc gaeng jienv yietc dauh maaz ndaam jienv mingh. Taux ndaamv-jauv mienh daaih maaih waac gorngv nyei. Mienh aengx janv ninh mbuo, Maaih maaz zuqc hungh ga'naaiv mv geh, zoux se hnangv nor ndaam jienv daaih. Nzunc baav mbuo muangx mienh nyei waac jiex ndaangc mingh naaic, mbuo mv haih zoux mienh aqv. Mbuo hnangv nor zoux mienh yaac gorngv mv zeiz, mbuo hnangv wuov nor zoux mienh yaac gorngv mv zeiz. Ei jienv dauh zoux douc, ganh dauh aengx gorngv mv zeiz aqv. Mbuo aengx ei jienv ganh dauh nyei waac zoux, zoux liuz dieh dauh buatc dieh dauh aengx gorngv mv zeiz aqv. Mbuo duqv njoux nyei fai? Hnangv naaic mbuo nyei maengc, da'faanh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh oix bun yie zoux haaix nyungc, yie yiem haaix ndau, yie maaih nyei gong yie zoux, yie maaih nyei hmuangv doic yie ganh goux, yie ganh goux nyei maengc, goux nyei hmuangv doic nyei biauv zong mienh. Mbuo hiuv dingc liuz mbuo zoux aqv. Se gorngv mbuo qaqv muangx mienh nor, mbuo mienh naaic nzengc-nzengc jienh oix gorngv mienh lorqc, jienh oix njaaux mienh. Meih hnangv nor zoux hnangv, meih hnangv nor zoux saah? Zoux mingh zoux daaih mbuo ziang naaic kouv gorx, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic, se gorngv mbuo siou mienh gorngv nyei waac daaih benx yietc ndui la'fapv torngv jienv mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv ziang naaic haiz mv nzieqc nzingx. Weic zuqc mbuo zoux ndongc haaix nyei yaac haiz mv horpc mienh nyei hnyouv. Ndongc haaix mienh yaac maaih waac gorngv nyei. Hnangv naaic mbuo guangc aqv. Mbuo mv dorh mienh nyei waac daaih zoux ndie camv jiex ndaangc. Mbuo ganh goux mangc mbuo ganh, naaiv se gauh longx jiex. Mbuo mienh nyei hnyouv naaic mbuo jangx jienv gorngv, mbuo nyei hnyouv mv zeiz benx lamz. Mbuo siang-mienh mbuo buatc jiex lamz nyei fai? Lamz se loz-hnoi mienh ninh mbuo gomv daaih, zoux daaih aeqv, ninh maaih maeqc lamz liouh jienv mbuo maeqv maeqc nyei ziangh hoc mbuo bienh daaih dapv jienv maeqc lamz. Taux ziangh hoc mbuo luic, luic daaih dorh mingh maaic, mbuo ziouc duqv nyaanh. Maaih mbiauh lamz. Mbiauh lamz se mbuo nyanc nyei hnaangx. Hnyangx-dong taux ziangh hoc siou mbiauh hmeiv, mbuo siou daaih, bienh daaih, dapv jienv mbuo nyei lamz. Haaix zanc maiv maaih hnaangx nyanc mbuo, loz-hnoi mienh aeqv, mbuo hlaau daaih dorh mingh daapc orqc. Mbuo maaih doix nyei nor mbuo daapc, daapc hmeiv nyanc. Ih jaax hnoi mbuo maaih ndau wuov janx nyei ga'naaiv tengx mbuo luic, mbuo dorh mingh bun janx tengx mbuo luic, mbuo duqv hnaangx nyanc. Ih zanc nyei mienh mv nangc maaih lamz orqc. Mbuo nzengc-nzengc dapv jienv mbuoqc, domh mbuoqc hlo nyei, mbuoqc yangh fai mbuoqc baeqc fai. Mbuo naaiv dapv jienv taux ziangh hoc mingh luic aeqv, mbuo ziangh mbuoqc tor jienv mingh luic. Nyei gorngv mbuo ih zanc jiex zei guoqv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnangv haaix nor, mbuo corc daapc hmeiv nyanc nyei fai, fai aqv, mbuo mingh bun janx tengx luic mv hiuv orqc. Mv baac yiem yie mbuo mv bung nor, nzengc-nzengc camv bun janx tengx mbuo luic hnangv orqc, mbuo mv zoux aqv. Mv nangc maaih doix orqc, mbuo mienh nyei laangz aqv, ninh mbuo mv nangc zoux doix aqv. Hnangv naaic nor, mbuo nyei hnyouv se maiv zeiz lamz. Lamz se liouh jienv, siou jienv ga'naaiv, liouh jienv lauh nyei, mbuo zorqv dapv dapv jienv buangv nzengc mingh wuov nyungc wuov. Hnangv naaic mbuo kungx siou, siou mingh siou daaih, ga'naaiv lauh daaih, ziang naaic huv, latv nzengc, zueiz nzengc, pei nzengc, ziex nyungc zungv mv benx aqv. Siou camv, siou gau mv maaih dorngx kungx. Da'hnangv mbuo nyei lamz nor, da'faanh hnangv hnyangx mbuo zuangx ga'maeqc daaih, zuangx ga'maeqc yangh daaih mingh maaic, mv baac da'faanh ga'maeqc cou fai hnyangx nyei ga'maeqc nzueic nor, maeqv daaih dapv buangv nzengc zoux gau, nduov waac, da'faanh mbuo bienh taux lamz nyei gaengh wuov norm dorngx aengx faaux jienv mingh nor, mbuo ziouc oix zuqc zorqv waac lamz nyei gaengh guon jienv, liuz faaux gu'nguaaic caeqv waac laatc dueiv daaih dox njiec, bienh dox gan gu'nguaaic njiec, naaiv za'gengh buangv nzengc. Maaih deix naaic, maeqc buangv gau lamz zungv siangx waac duqv duqv nyei, mbuo nyei daqv naaic gengh zungv oix nzaeqv aqv. Za'gengh buatc ngau duqv cuotv ga'nyiec nzengc daaih, weic zuqc wuov maeqc camv jiex ndaangc. Hnangv naaic mbuo nyei hnyouv, se gorngv mbuo mv ginv longx nyei ga'naaiv dapv, mbuo mingh la'guaih muangx naaiv muangx wuov, zorqv naaiv zorqv wuov daaih hnamv, naaiv se beiv hnangv lamz, mv baac mbuo mv zeiz dapv waac maaih lamh longc nyei ga'naaiv. Mbuo la'guaih nzaaux ga'naaiv huv daaih dapv. Da'baav mienh hnamv camv nzauh, mv zeiz weic laaix ganh nyei jauv hnangv. Fu'jueiv zungv haih zoux gong lorz nyanc aqv. Mbuo yaac aengx qaqv dorh daaih gorngv, aengx gorngv doqc mbuo ganh nyei fu'jueiv, aengx qaqv nzauh ninh mbuo. Ninh mbuo heuc mv dungx nzauh, ninh mbuo haih zoux duqv, ninh mbuo haih goux ganh nyei. Mv baac mbuo qaqv dorh daaih nzauh. Maaih deix nzauh ganh nyei gu'nguaaz mv gaux, aengx mingh mangc ga'nyiec laangz zaangc nyei mienh, muoz-doic cien-ceqv, heuc lorz wuov dauh, heuc lorz wuov dauh. Heuc naaiv se mbuo gan zuqc waac Meiv-Guoqv nyei waac ninh mbuo gorngv heuc. Jiex Taiv deic-bung ninh mbuo gorngv taux gorngv mborqv dienx fai mbuo gorngv to, se hnangv jaax-zei mienh ninh mbuo gorngv taux nquaix daaih wuov nyungc wuov. Naaiv se mbuo heuc mingh caux mienh gorngv waac naaic naaiv naaic wuov, haiz dien haaix nyungc waac-nziaaux mbuo oix hiuv nor, mbuo ziouc gengh se mv bungx guangc aqv. Zimh gorn naaic baengx, haaix dauh hnangv haaix nor, sic hnangv haaix nor, zoux haaix nyungc ga'naaiv, ziangh haaix hnangv nor, zoux haaix nyungc ga'naaiv ninh hnangv nor zoux, zoux haaix nyungc ninh mv hnangv nor zoux. Mbuo muangx muangx mienh nyei jauv, ziouc aengx zorqv daaih ndui jienv mbuo nyei hnyouv aqv. Zorqv dapv jienv mbuo norm hnyouv lamz gu'nyuoz. Mbuo naaic mv gaux, aav dangh mbuo mingh mangc mbuo nyei phone, mbuo nyei naaiv điện thoại fai mbuo nyei โทรศัพท์ naaiv. Mbuo nyei gorngv waac ga'naaiv naaic gengh se haaix nyungc yaac maaih. Mangc mangc dangh naaiv qiex jiez, mangc mangc dangh naaiv hemx. Maaih deix mienh mangc mangc dangh nor, mborqv nzaangc bieqc mingh hemx. Mangc mangc dangh qiex jiez daaih nor buatc zoux haaix nyungc mv zeiz. Kungx ndau gorngv nqemh janx waaic, hemx tin hemx deic nyei. Mv baac za'gengh zien naaic mv zeiz meih nyei sic niaa. Mv duqv naaic janx zoux daaih kuh mangc nyei bun mbuo mangc fai? Zien jaav naaiv haaix nor mbuo zungv mv hiuv, mv baac mbuo aengx zorqv daaih an jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei mv norm hnyouv lamz naaiv. Haaix nyungc yaac mv hiuv, nzaaux nzaaux dapv buangv nzengc. Liuz nor, ziangh ndui nyei nzunc zueiz aqv, ninh haih huv nyei oc. Nzunc baav, mienh gorngv nyei waac-doqc waac-ciouv, ninh haih hoic bun mbuo mv maaih qaqv, haiz mau, hnyouv yietv mun liuz buoz-zaux ziouc mau. Weic zuqc ciouv nyei waac, waaic nyei waac, fai mienh zoux sic doqc nyei eix leiz naaic, ninh haih sorqv mbuo nyei qaqv mingh, fai ninh haih biomv mbuo nyei hnyouv qaqv cuotv. Mienh hnamv nyei jauv, mienh daaih daaih mbuox meih. Mv baac se gorngv ninh haih hoic meih nor, meih ganh oix zuqc zorqv daaih liuz zoi guangc mi'aqv. Yietc hnoi mbuo haiz 10 nyungc, yietc hnoi mbuo haiz ziex ziepc nyungc waac taux mbuo nyei m'normh. Mv baac da'faanh yie mv dorh daaih siou, yie mv dorh daaih hnamv, ninh daaih hoic mv zuqc yie. Mbuo gorngv taux beiv hnangv, se gorngv maaih dauh mienh bouh norm ga'naaiv daaih bun yie, mv baac yie mv nongc, yie gorngv mbuox ninh yie mv nongc. Meih ganh siou jienv aqv. Ninh gorngv, naaiv yie bun meih, meih oix zuqc longc. Naaiv yie funx ziangx aqv, funx dingc aqv, funx da'lauh aqv, yie liouh jienv bun meih hnangv. Mv baac da'faanh yie gorngv yie mv nongc, norm ga'naaiv ninh daaih zuqc siou njiec yaac benx ninh nyei. Se gorngv ninh aengx bun ganh dauh, ganh dauh zipv daaih benx ganh dauh nyei. Naaiv beiv taux mbuo haiz mienh gorngv nyei waac. Mienh gorngv haaix nyungc yaac zeiz, mv gunv gorngv ndongc haaix doqc, gorngv ndongc haaix ciouv, ninh hemx meih, ninh zioux meih, ninh zorqv yietc zungv nyei zuiz maaic bun meih nzengc. Mv baac da'faanh yie mv laengz, nyei hnyouv yie mv nzauh gorngv, deix jauv ninh mbuo hnangv naaic gorngv hoic yie. Yie hiuv duqv gorngv yie cing nyei, yie mv maaih haaix nyungc guoqv taux yie. Hnangv naaic, mv gunv mienh houv haaix nyungc, mienh zioux haaix nyungc waac, yie mv zipv, daaih mv benx nyei. Liuz mbuo ganh hnamv, dongh hemx meih wuov dauh, zioux meih wuov dauh mienh, dongh deix waac ciouv nyei, doqc nyei yiem ninh nzuih cuotv daaih, ninh gorngv meih mv baac meih mv zipv, daaih mv zeiz meih nyei. Mv deix waac aengx haih daaux nqaang lorz dongh waac gorngv nyei mienh. Fai se gorngv maaih haaix dauh oix zipv, sueih ninh mbuo zipv aqv, haaix dauh zipv benx haaix dauh nyei. Mv maaih haaix dauh zipv, gorngv wuov dauh mienh ganh oix zuqc aengx zorqv zipv m'deix jauv, zipv m'deix waac nzuonx daaih. Mbuo gorngv longx yaac hnangv nor. Da'faanh mienh gorngv nyungc longx, liuz nqa'haav laai mv deix waac naaiv, daaih aengx daaux nqaang mingh lorz gorngv wuov laanh mienh. Da'hnangv Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx nor, mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, haaix norm biauv zipv mbuo bieqc ninh mbuo nyei biauv, mbuo gunv yiem wuov, biauv-ziouv mbenc haaix nyungc mbuo nyanc haaix nyungc. Yiem taux mbuo oix zuqc cuotv norm laangz, mbuo cuotv aqv. Mbuo bieqc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc dorh jienv baengh orn bieqc. Se gorngv mbuo mingh haaix norm biauv, mienh mv zipv mbuo, mbuo nyei baengh orn dongh gan jienv mbuo mingh wuov, mbuo aengx dorh jienv nzuonx. Liuz mbuo cuotv ninh mbuo biauv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc porqv nzengc mbuo nyei heh nyei wuov deix ga'naaiv-mbung fai nie lorh haaix dongh gitv jienv heh wuov, porqv porqv nqaaux nqaaux cuotv nzengc mingh bun ninh guangc jienv wuov liuz, mbuo gunv cuotv aqv. Naaiv se gorngv taux mv gunv mienh gorngv longx gorngv ciouv, da'faanh mbuo mv maaih. Mienh gorngv haaix nyungc yaac zeiz, mienh houv nyei waac naaic mv taux mbuo. M'deix waac haih daaux nqaang lorz ninh. Weic naaiv nor mbuo mv zuqc gamh nziex gorngv mienh gorngv doqc mbuo. Mbuo ganh se gorngv mbuo hiuv dingc gorngv mbuo mv zoux haaix nyungc dorngc nor mbuo mv zuqc gamh nziex. Mv baac se gorngv meih zoux dorngc nor mienh gorngv haaix nyungc daaih zuqc meih aqv. Mienh zioux yaac daaih zuqc meih aqv. Mv baac gengh zien zioux nyei waac mv horpc zuqc yiem mbuo nyei nzuih cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo mv zuqc mingh gunv nzengc nyungc-nyungc orqc. Mienh oix zoux haaix nyungc sueih mienh, yie oix zoux haaix nyungc yie mangc jienv yie zoux. Hnangv naaic maaih ziex nyungc dongh mbuo mv haih gunv, gunv maiv duqv, fai mv taux mbuo gunv. Maaih ziex nyungc meih ndongc haaix gunv yaac gunv njiec. Mv baac se gorngv meih mv muangx, ndongc haaix meih yaac gunv taux njiec nor, hitv dangh butv baengc yaac daaih meih ganh butv, Kouv yaac meih ganh kouv. Taux norm ziangh hoc meih nqemh mienh mv mangc meih, nqemh mienh mv korv-lienh meih mv duqv, weic zuqc naaic meih ganh hnamv. Meih oix gunv oc, hnangv naaic nor hoic mbuo ganh. Mbuo oix zuqc goiv mbuo ganh nzuonx daaih puix sic, puix lungh ndiev. Mienh hnangv haaix nor yiem, mbuo mv dungx zorqv lungh ndiev daaih mbuo ganh ndaam jienv. Zorqv yietc zungv ga'naaiv buix daaih an jienv mbuo ganh nyei mba'dauh, fai don jienv mbuo nyei m'nqorngv. Hnangv nor zoux naaiv, dorngx mbuo zorqv la'fapv daaih ndui buangv nzengc, zuotv zietc nzengc mbuo nyei hnyouv. Meih mv zorqv cuotv ninh daaih yietc liuz yiem jienv wuov. Mbuo ganh yaac oix zuqc longc ziangh hoc hoqc mangc hoqc muangx dongh wuov haih tengx mbuo nyei maengc hnangv. Mv baac mbuo mv zuqc mangc camv jiex ndaangc, weic zuqc mangc camv ninh gengh kouv, kouv daaih liuz nor, zungv haih butv baengc nyei. Nzunc baav mbuo butv baengc mv zeiz laaix haaix nyungc lorqc. Mbuo kouv jiex ndaangc, ga'qiex mv benx jiex ndaangc, mbuo ziang naaic haih butv benx baengc daaih. Mbuo zuqc lorz ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo ganh yiem sekv-sekv nyei, weic fioux mbuo ganh nyei hnyouv, fioux mbuo hnamv nyei jauv, bun ninh benx cing-nzengc nyei, horpc Ziouv nyei hnyouv nyei. Hnangv naaic nor lungh ndiev ninh hnangv haaix nor yaac zeiz. Mbuo yaac mv haih biaux cuotv naaiv lungh ndiev, mv baac mbuo mv zuqc ndoqv jienv m'nqorngv bun lungh ndiev nyei oix, lungh ndiev nyei yuoqc fai fangx nyei jauv hoic mbuo nyei maengc. Mbuo ganh oix zuqc fioux. Meih maaih haaix nyungc yiem meih nyei maengc? Haaix nyungc ga'naaiv meih funx gorngv benx la'fapv? La'fapv mbuo mv dungx korv-fiqv, mbuo zorqv guangc aqv. La'fapv yiem mbuo hnamv nyei jauv, dongh wuov maiv lamh longc nyei jauv se benx la'fapv. La'fapv se benx ga'naaiv guangc, benx ga'naaiv daic, benx ga'naaiv la'hlopv, benx ga'naaiv huv. Mv maaih haaix dauh gorngv korv-fiqv haic la'fapv, korv-fiqv haic m'deix lai-soux, korv-fiqv haic m'deix ga'naaiv. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh maiv lamh longc aqv. Mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo hnoi-hnoi oix zuqc zaah mangc mbuo nyei hnyouv, zaah mangc mbuo nyei lingh wuonh. Ih hnoi mbuo duqv nyanc kuv hnaangx kuv lai mi'aqv fai, weic uix mbuo nyei lingh wuonh? Fai mbuo duqv mangc fai duqv haiz haaix nyungc dongh waac zoux bun mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo hnamv nyei jauv aengx haiz hlo mingh yietc kang? Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.